you playing? What type of playing is this? Ah, everywhere just gas. See this girl, see this girl, this girl wan jack this car. Make I reach there, make I ask am wetin dey happen. This kind thing no fit happen. Hello, fine girl. Good morning, abi good afternoon. How are you? Yes, I'm fine. What are you doing here? Are you the owner of this car? Yes. Okay. What is the name? Blessing. Wow. So please, if you don't mind, can I have your phone number? My phone. My phone is in here. See, my bag is in. The car is locked. So how? I forgot my key inside. You forgot? Oh, everything is inside. Yeah. Kai, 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 kai. This is very bad, though. Ah, but on one condition, I will open this car for you. I can open it. You understand? On one condition. I hope you promise me you give me your phone number. Promise me. If I bring the phone out, you give me your number. I'll give you now. Okay, you give me your phone number. Don't worry, I will open am. This one na the thing wey we dey do when I dey primary school and secondary school. Na wetin we take dey chop. Hey! Don't worry, na wetin we take dey chop that time. I go open am. You collect everything. No worry, yeah. Officer, officer, see am. Calm down. Why you wait? Make you no go run. Hold on, hold on. Hold on, make you no go run. Na him be this. The man wey dey thief everything wey dey this street. I don dey mark am since, you no know say I get eyes on am. Call you. Officer, na lie you dey lie. Shut up. Shut up. See, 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 see this criminal. Dey tell me, "Officer, good morning, sir. Officer, good morning, sir." You dey do breaking and entry, dey say, "Officer, good morning." Leave this thing wey you wear. Who get this car wey you dey break enter so? This car, na this fine girl get the car now. See her bag, see her bag, her phone, everything. Which fine girl? Which fine girl? This girl wey dey here so, now she give me this man. Are you the owner of this car? Oh, you no even dey talk sef, you wan even take advantage of her. See you, I tell you say we go expose you for this town. I go pull your clothes. Wait. Dey go, dey go, dey go, dey go, dey go, dey go. So, you're under arrest. So, dey. No dey lie for here. Na officer. Na help I say make I help you. Help. I dey mark you. Today, your cup don full. Na you dey do breaking and entry for this environment. You never see anything. Carry am to the station. Carry him bell. See him bell. See him bell. Carry am to the station. Dey go. I think say we go expose you for this town. You never reach now.